Todas las noches me recostaba a las orillas del río de la Plata. Y todas las noches iba a espiar atónito antes del desmayo la completa belleza de un marino que cabía en una sola sonrisa. Allí había navegantes con cruces escarlatas talladas en sus bocas. Mirar es uno de los hábitos perfectos de quien comercia con el cosmos la despiadada sangre del amor. Al cabo de algunos días conocí a ese muchacho. Era un joven barquero, fornido, tímido, el deseo más hermoso que jamás había visto. Siempre con el torso desnudo cerca del agua, siempre con su cuerpo desnudo sobre el agua, como devorando al vacío, luego astillando mi amor hasta romperlo. Debió de haber nacido en un bote, y seguro que moriría en la botadura final, estrangulando con sus manos a las fauces de la sierpe. Una noche me animé. Le pedí que me embarcara. De inmediato el buen joven, empedernido, me subió a su bote. Se transformó. Se volvió elocuente, casi poeta. Me dijo que ese río era misterioso, profundo, desconocido. El país de los espejismos y las fantasmagorías, donde uno tiembla sin saber por qué, como al atravesar un cementerio. Y en efecto, era el más siniestro de los cementerios, ese donde no se tiene tumbas. Entonces palpó mi mano, la que siempre habla. La tomó en la sombra cuando en la noche no había luna y el río era ilimitado. Me explicó que el navegar es como enterrar las migajas de la mansedumbre. Y así germinó nuestra pasión, que por momentos fue dura y malvada. Sobre nosotros esparcía la noche semillas de dolor y júbilo. Iba haciéndose eco de los gemidos del amor, que son también de la muerte. Y cuando estábamos bastante cansados, mientras él movía penosamente su gran bote, me detuve unos segundos para recobrar el aliento cerca de la punta de unos juncos. Allí abajo, el tiempo era magnífico. Esa tranquilidad me durmió. Me dije, sería maravilloso fumar todo su aliento en ese lugar. Tomé al sueño y como un ancla lo arrojé al río. El bote tensó la cadena hasta el final, luego se detuvo. Me dormí en la popa, sobre mi piel, de la manera más cómoda posible, cuando en la noche los árboles abrían sus ojos para abrazar al viento. No se oía nada, nada, nada. Creía distinguir un ligero chapoteo en el agua contra la orilla, casi imperceptible. Y veía grupos de juncos más altos que adoptaban figuras sorprendentes, las cuales por momentos parecían agitarse. El río estaba completamente tranquilo. Me sentí emocionado por el silencio extraordinario a mi alrededor. Todos los animales, esos cantantes nocturnos de las ciénagas, estaban callados. De repente, casi junto a mí, sobre mí, sentí su lengua húmeda, el veneno mostrando su alambre de ternuras. Me estremecí. Se detuvo. Decidí volver a dormir. No pude. Un mareo intenso, una extraña agitación nerviosa, los ligeros movimientos de sus manos sujetando el bote me inquietaron. Daban unas gigantescas sacudidas, tocando las dos orillas del río de forma sucesiva. Sentí que con una fuerza invencible me balanceaba como en medio de una tormenta. Como pestes oía sus gritos rabiosos a mi alrededor. Me solté de un salto. El agua brillaba, el cielo estaba desfondado de crimen y desesperación.
Gotas de sangre caían sobre mi rostro como un enjambre de piel en carne viva. Intenté mover el bote, huir, huir. Luego sentí una resistencia. Remé fuerte, pero el ancla no cedía. No podía subirla. Estaba clavada en la proa. Sentí un malestar terrible en el pecho. Tenía las sienes oprimidas. Mi corazón latía hasta ahogarme. Y perdiendo la cabeza pensé en salvarme nadando, alejarme, matarme. Esta idea me hizo estremecer de miedo. Jadeando de terror, agotado, me desvanecí hasta el fondo de esas aguas negras. Cuando abrí los ojos, de nuevo estaba solo. La luna se había ocultado. El cielo lleno de nubes. El agua chapoteaba de manera lúgubre. Hacía frío. La oscuridad era profunda. Pero poco a poco, la espesura del negro fue disminuyendo. Se acercaba la aurora con la que siempre soñamos, en la pequeñez divina de un tigre que nace. Nuestra pequeñez era sombría, gris, lluviosa, glacial. Uno de esos días que traen tristezas y desgracias. De repente, una sombra se deslizaba muy cerca de mí. Era el pescador. Entonces puso su bote junto al mío y los dos tiramos de la cadena. El ancla no se movió. Distinguimos otra barca. El marino que iba en ella se unió a nuestros esfuerzos. Poco a poco el ancla cedió de entre los sótanos del río. Subía lentamente, muy despacio, cargada con un gran peso. Distinguimos una masa negra. La izamos a bordo. Era el cadáver de mi marinero que tenía un tajo enorme en el cuello. Ahí susurraste, luchando por alcanzar el vómito antes de morir sobre mi carne, cuando recordé que con la pala del remo partí en dos tu garganta, allí por donde brota la promesa, y se abrió el paraíso. Susurraste, y ya ninguno supo volver a la costa. Los muertos perdemos la memoria del cuerpo. Ariel Friedman. De fondo, Olafur Arnalds.